Սիրելի բարեպաշտ հայորդիք, առաջին պատմուածքը, որ կ'ուզենք բաժնել ձեզ հետ, վերնագրուած է հետեւեալ ձեւով. «Օրէնք ենք ուզում, Տէր Հայր»։ Երեւի 1992 թուականին էր, կը յիշեմ այսօրուան պէս, մասնաւոր առաքելութեամբ մը խումբ մը երիտասարդ տղաք եւ աղջիկներ առաջնորդեցի դէպի Հայաստան։ Եւ այդ 15 օրերու առաքելութեան ընթացքին, գուցէ եւ երեք շաբաթներու ընթացքին, պատեհութիւնը ունեցանք նաեւ Ապարան գտնուելու, որտեղ Սուրբ Պատարագ կազմակերպեցինք ֆութպոլի դաշտին մէջ, չունենալով համապատասխան եկեղեցական կառոյցը։ Բազմութիւնը հետզհետէ աճեց եւ պատարագի աւարտին, երբ Սուրբ Հաղորդութիւնը կը բաժնէինք, ինձ նաեւ ուղեկցող քահանայ հայրերու հետ, զգացինք, որ պատրաստուած հաղորդութիւնը բաւարար պիտի չըլլար ներկայ հաւատացեալներու համար։ Եւ այդպէս ալ պատահեց։ Հասանք տեղ մը, որ կարելի չէր արդէն գրեթէ 2000 հաւատացեալ տեսակէտով մը նաեւ կերակրել, Սուրբ Հաղորդութիւն բաշխել անոնց։ Ակամայից ես հետեւեալ ձեւով մը գործողութիւնը կատարեցի, խնդրանք ներկայացուցի ժողովուրդին, որ նկատի ունենալով, որ սկիհին մէջ այլեւս Սուրբ Հաղորդութիւն մնացած չէր, խնդրեցի, որ սկիհը համբուրեն։ Սկիհը համբուրելով, տեսակէտով մը նաեւ հաղորդակից կը դառնային Քրիստոսի մարմնի եւ արեան։ Բայց հետաքրքիր բան այդ պահուն իմ ուշադրութիւնը գրաւեց։ Սուրբ Հաղորդութեան մօտեցող հաւատացեալներ ինձ դիմելով կ'ըսէին. «Օրէնք ենք ուզում, Տէր Հայր»։ Զարմանալի կերպով ինձ անհասկանալի էր, թէ ինչ է փնտռուածը։ Աջ ու ձախ այդպէս թեքուելով, տեղի հոգեւորականներուն նաեւ հարց տուի, թէ ինչ էր այս արտայայտութիւնը՝ «Օրէնք ենք ուզում, Տէր Հայր»։ Տեղի հոգեւորականներ, տեղեակ դառնալով նաեւ տեղւոյն տեղական աւանդոյթներուն, բացատրեցին, որ ըսել կ'ուզեն, թէ Սուրբ Հաղորդութիւն կը սպասեն։ Եւ այդ օրուընէ ինձ համար հասկանալի դարձաւ, որ ժողովուրդը իրեն համար ունի նաեւ որոշակի արտայայտութիւններ, դարձուածքներ լեզուական, եւ պէտք է իրազեկ դառնալ այդ բոլորին։ Ամենակարեւորը, սակայն, այն էր, որ ժողովուրդը շարունակեց մօտենալ Սուրբ Սկիհին, շարունակեցին համբուրել Սուրբ Սկիհը եւ հասկնալ, որ այդ երկիւղածութեամբ, բարեպաշտական այդ արարքով իրենք նաեւ հաղորդակից կը դառնային Սուրբ Պատարագի խորհուրդին։ Աստուած թող օգնական ըլլայ մեր ժողովուրդին, մեր հաւատաւոր ժողովուրդին, որոնք իրենց իւրովի ձեւերով կը պահեն ու կը պահպանեն մեր սրբազան եկեղեցական աւանդոյթները։ Ամէն։